Hello guys, nami karon diri sa bukid nagtanom mi og mais. Inani ra siya magtanom og mais guys nga kuan gid siya. Kanang di mano-mano nga walay kabaw kay kung imo po ning butangan og kabaw dan bukid bakilid kay guys, murag maligid gyud ang kabaw. Oh, inana oh. So mano-mano lang gyud siya nga pagtanom. Oh na nga. Pero muna gingon nga pag may tiyaga may nilaga man, pag may tatanim may aanihin. Muna kailangan gyud nga magtanom yung mais kay para nami ano yun. Inana ra siya magtanom guys og kuno kanang mais. Butil sa mais. Tagtulo lang ka bukang imong ibutang. Tapos ibaon nimo sa lupa. Tapos hantod na siya mahuman. Pero murag madugay-dugayan gyud siya, dili pareha ning agyon nimo og kabaw kay dali ra siya ba kay kuan man igo naman lang ka maghulog sa punla. Pero pag inani guys nga imong mano-mano murag madugay-dugayan gyud pagkahuman, dili po ni siya pwede nato i-kuan og kabaw kay puting bakiliran ni siya diri guys. Bukid man ko do, ako ipakita sa inyo ang kuan. Maglisod gani ko og kuan kay murag makahadlok nga maligid ta. Kay maligid ta na daha po mga kuan sa mga kahoy-kahoy nga nakausli, baka matusok po na diha. Ano siya nani nga murag sakripisyo gud guys nga magtanom ta, pero usahay ato lang sayang sayangan ang pag naabot na diha sa ato ang mga sako ang bugas. Pero ang pagtanom dili sayon. So inani lang guys na akong ipakita sa inyo ha.